その被ってるやつでしょ。だってさ、パパがさ、これ被って出てった時さ、マジかよ。俺もこれ被るんかよと思った。これね、傭兵。知ってる。これも傭兵。あ、知ってる。お寺さんお寺さんかと思ったよ、これ、まさひろさんじゃん。でも、まさかかっこいいよね。坊主だけど、メガネかけてさ。てか、その髪型が似合うっていうか、その形が似合うってすごい。どっちが住所したのか分かんなかった。後ろからうちら見てるじゃん。で、どっちが坊主みたいな、どっちがお寺さんみたいな。ばあちゃんちっちゃい。ママよりちっちゃいじだから俺ここにほら、でも挨拶してるじゃん。その時に、運転してる。やったんだよね、ユリって言ったらさ、私も。私の一個上なんだけど、すごい気強いよって言ってたもん。うん。いまだに言ってた。覚えてるなんかバレー部で忘れられないって気強すぎて。水江さんテニス部だよ。バレー部だよ。ほんと。テニス部か卓球部だよ。俺だって前聞いたのね、背高いじゃん、うん、当然バレー部だと思ったのね。で俺の同級生もなんかで商工会に来たかな。それは女子バレー部だったから、俺と同級生ね。ってことは一つ下で水井さんでしょ。で話したからバレー部で一緒だったんだろうって俺言ったら、いや違うよっつって、私はバレー部じゃなくてその水井さんのお姉さんか誰かがテニス部だったら卓球部で、私はそっちに行ったんだ。でも水江さんの妹さんだっけ、うん、すっげえいい人じゃない。ああ。 Pauwi na yung mga anak ko, guys. Dito sila sasakay ng Bole train. Orasa. Pumunta muna sila ng 7-Eleven kasi merong masarap daw na cup ramen. Bibili daw sila dun. Lahat na lang 7-Eleven, pinuntahan namin, wala. Ito pinakalasa na meron silang mabili. Wala. Ayan, natatakbo. Yung dalawa ko. Pauwi na sila. Hi! Hi guys! ないでしょ、売り切れになったらないの。そう。荷物いっぱい、重い。完璧だ。ありがとうございます。じゃあね。今うんこ漏れるから。ねえ、荷物これだけ？傭兵持ってる。オッケー。バイバイ。バイバイ。またね。うん。おー。バイバイ。またね。Uwi na sila ng Tokyo, guys. Balik nito mga August na siguro o New Year. Hi guys, nung Sunday, 49 days nung matanda, nag-uwian yung mga kapatid, mga apo, tas yung anak ko, ngayon,
umuwi na rin sila kahapon kasi may mga trabaho sila. Ay, nung Sunday, nung gabi, umuwi na rin sila. Tapos ngayon, magjujumbi naman para sa palayan. Eto, liligpitin ko to lahat ito. Yan. Nilabas ko na yung mga box na yun. Umuulan ngayon, guys. Yan, liligpitin yan kasi ilalabas yung traktor. Tapos maglalagay kami ng lupa sa box naman para lalagyan ng binhi yung pangtanim. Yun ang trabaho ko ngayon, guys. Sasalansan ko yung mga box. Panggatong to, guys, panggatong sa ngayong darating na December naman. Umuwi yung kapatid ng asawa ko, siya nagpuputol-putol nito. Yung banig na yan, malinis yan at saka yung tatami na parang banig. Uwi ko sana sa Bisaya, sayang pa door to door ko malaki to Yan. Ilalabas kasi yung traktor na yan para sa pagtatanim ng gulay. Yung motor ng asawa ko, ito yung motor ng matanda. Hindi to sira, guys. Flat lang. Vintage. Ito. Itong ni-roll yung bagong bili din to. Kasi yung matanda kasi, naka-diaper. Minsan, naihi siya dyan. Bagong bili yan. Sayang naman pag tinapon, itatabi ko yan. Kung sinong may gusto, ibibigay yan. Malaki yan. Yan. Itong lilinisin ko ngayon. Itong trabaho ko ngayon, guys. Yan yung palay na itatanim, guys. Nakababad siya. Mga 1 week siguro to nakababad. Ayan. Ayan. Ito yung lupa na ilalagay sa box. At lalagyan nung palay na nakababad. Ito yung. Tapos may fertilizer pa yata ilalagay. Siguro sa mga next week kami magagano. Malinis na siya, nawala na yung tambak. Ang tagal ko hindi nakapag-video kasi yun nga, namatay yung tatay ko, namatay yung biyanan ko. Tapos naglinis ako dito. Tapos nagsunog-sunog ako ng mga damit ng namatay na matanda. Yan. Yung kapitbahay namin magre-renovate ng dingding. Ayan o. Ilang daang lapad na naman yan. Yung nakalagay sa bodega na tractor at saka yung motor ng matanda. Vintage to. Dito muna nilagay sa parking lot. Ayan. Magpapalit kasi ako ng gulong ngayon.